Hola, bienvenidos a mi canal de Transforma tu vida. En este video quiero hablarte sobre los beneficios de los sonidos de la naturaleza. Normalmente creemos que estos solo nos relajan o nos ayudan a dormir, pero en realidad hay muchos más beneficios que debes conocer. De igual forma, quiero decirte que si quieres saltarte toda la explicación e ir inmediatamente a un hermoso video de los sonidos de la naturaleza, en este caso de pájaros, puedes ir aproximadamente al minuto 3:48. Te aseguro que te va a encantar y no te arrepentirás de escucharlo, pero también te aconsejo que escuches toda la explicación, es corta y educativa. Por eso, aquí vamos. Inicialmente debo decirte que entre los beneficios de los sonidos de la naturaleza están los siguientes. Ayudan a la meditación, dormir mejor, mejoran conexión neuronal. Además, muchos de esos sonidos favorecen la concentración, permiten desconectarnos del estrés, de las preocupaciones del día a día, de la monotonía, permiten que estemos en contacto con el presente, conectarnos con los latidos de nuestro corazón, con el hecho de sentirnos vivos, con cada una de las partes de nuestro cuerpo. Y como te decía al inicio, como esas son bases esenciales de la meditación, te serán de gran ayuda, toda vez que te bajan las frecuencias de onda. Incluso la música relajante puede reducir la sensación de dolor en postoperatorios. No obstante, debo aclararte que ello puede depender de cada paciente. La música o los sonidos de la naturaleza proporcionan endorfinas, incluso son usados en consultorios odontológicos como una manera que los pacientes y en especial los niños puedan relajarse ante la realización de cualquier procedimiento odontológico por más sencillo que sea. Se mejora la interconexión entre los dos hemisferios cerebrales, aunque particularmente para ello te recomendaría que aprendieras a tocar un instrumento musical, pues ello potencia el desarrollo cerebral. Permiten estos sonidos además que vibremos adecuadamente, nos conectemos con la naturaleza, ayudan a dormir, son un gran aliado para los problemas de insomnio, favorecen el descanso, sobre todo en aquellas noches que no podemos desconectarnos y nos sentimos agobiados. Mejoran la capacidad de atención, ayudan a la relajación, recuperar el contacto con la estimulación de la naturaleza. Hay personas que sienten la necesidad de ir al campo, de estar en contacto con la naturaleza para escapar de la vida citadina. Y cuando no podemos hacerlo, estos sonidos permiten que por unos instantes podamos sentir que estamos en ese lugar, que nos transportemos a ese sitio. Sintetizando todo lo que te he dicho hasta el momento, te puedo decir que con estos sonidos se reduce el estrés, se favorece la concentración, volver a los orígenes, conectar con la naturaleza, reducen el dolor, mejoran el descanso nocturno, preocupaciones y ruido mental, mejoran la función cerebral, conexiones neuronales del cerebro, las vibraciones, favorecen la función de tu corazón, ayudan a bajar las ondas cerebrales y lograr entrar en procesos meditativos, desconectarnos del estrés, de la ciudad, de los problemas, de la vida urbana, conectar con la naturaleza y también favorecen la concentración y el estudio, entre otras. Debido a todo lo anterior, te deseo que disfrutes inmensamente de este video.